Püha Markus. Markus, keda kutsutakse ka Johanneseks, oli arvatavasti pärit Leviidi perekonnast ja ta oli apostel Barnabase nõbu, kelle ema andis Jeruusalemas apostlitele keerulistel aegadel peavarju. Teda peetakse ka noormeheks, kes järgnes Jeesusele ja põgenes Getsemani aiast, kui Jeesus vangistati. Peamine teave Markuse kohta leidub apostlite tegude raamatus, mille järgi osales Markus Pauluse ja Barnabasega nende esimesel missionireisil, kuid tuli tagasi Jeruusalemma, sest kaks apostlit läksid tema pärast tülli. Barnabas võttis seejärel Markuse kaasa Küprosele. Hiljem aitas Markus Roomas Paulust ja oli Peetruse õpilane, mille tõttu võib Markuse evangeeliumi otsekohest stiili pidada Peetruse õpetuse tulemuseks. Markuse evangeeliumit peetakse teistest evangeeliumitest varasemaks, kuna arvatavasti oli see kirjutatud enne, kui Jeruusalem purustati juudisõja ajal. Traditsiooni järgi oli Markus esimene Aleksandria piiskop, surres Neero ajal märtri surma. 829. aastal viidi ta põrm Veneetsiasse. Püha Markuse attribuutideks on tiivuline lõvi, kuid teda on kujutatud ka hoidmas oma evangeeliumit või piiskopina lõvidega kaunistatud troonil.